antah tidak kadang-kadang iyo baitu adia bakato bisiko denai mangko bimbang bima denai kapi cayo dalam anggua adia manggeleng tadayo denai tadayo sayang ababuai denai de angan ilahi bentuk ka iyo sayang adi batin adia ko anggan antah iyo antah tidak kadang-kadang iyo di bibir tanam tabu Adio denai rasakan bisiko denai mangko ragu dalam lengah adia tinggalkan dan balah kayu dendap yang sayang ada gue pampang banda adia pacando pipiang di leher yang sayang kama angin kasinan adia rabah. Antah tidak kadang-kadang iyo baitu adia bakato bisiko denai mangko bimbang bima denai kapi cayo dalam anggua adia manggeleng tadayo denai tadayo sayang ababuai denai de angan ilahia bentuk ka iyo sayang adi batin adia ko anggan antah tidak kadang-kadang iyo di bibir tanam tabu Mario denai rasakan bisiko denai mangko ragu dalam lengah adia tinggalkan dan malah kayu dan kap yang sayang aden bue pampang banda adia pacando pipiang di leher yang sayang kama angin kasinan adia rabah. Antah tidak kadang-kadang iyo baitu adia bakato bisiko denai mangko bimbang bima denai kapi cayo dalam anggua adia manggeleng tadayo denai tadayo sayang adi buai denai de angan ilahia bentuk ka iyo sayang adi batin adia ko anggan antah tidak kadang-kadang iyo di bibir tanam tabu Mario denai rasakan bisiko denai mangko ragu dalam lengah adia tinggalkan dan balah kayu dan kap yang sayang dan bue pampang banda adia pacando pipiang di leher yang sayang kama angin kasinan adia rabah. Antah tidak kadang-kadang iyo baitu adia bakato bisiko denai mangko bimbang bima denai kapi cayo dalam anggua adia manggeleng tadayo denai tadayo sayang ababuai denai de angan ilahia bentuk ka iyo sayang adi batin adia ko anggan antah tidak kadang-kadang iyo di bibir tanam tabu Mario denai rasakan bisiko denai mangko ragu dalam lengah adia tinggalkan dan balah kayu dan kap yang sayang adi bue pampang banda adia pacando pipiang di leher yang sayang kama angin kasinan adia rabah.